Evet, ben Atan ve şu anda düğündeyim. Şu kardeşim annemin telefonuyla oynuyor. Şunlar sömürdüğüm kurabiyeler, hatta şunun içi çatalla delindi. Şu devirdiğim kola. Şu annem, şu da babam. Kardeşim şu anda büyük ihtimalle beni çekiyor. Şu arka masadaki nene de geldiler, her şeyi yediler, içtiler, birazdan da giderler kesin. İşte amcanın burnu kocaman. Şunu az önce kırmışlar, bunu az önce. Yani kırıktı geldiğimizde, işte böyle. İçinde peçeteler var. İşte şurada insanlar dans ediyor. Ve şurası da deniz, işte dışarıya bakıyor. Size düğünden haberler verdik. Ve